Tahaks pärandkooslustest ehk poollooduslikest kooslustest rääkida ikkagi põllumajanduse kontekstis. Kuigi nendest saab rääkida ka muus kontekstis ja natuke me ka räägime nendest ka looduskaitse kontekstis. Aga põhimõtteliselt nad on ikkagi tekkinud põllumajanduse kõrvalsaadusena. Looduskaitseline väärtus tekkis neile nende kunagist tekkelugu arvestades üsna juhuslikult ja nende jätkusuutlik majandamine, kaitse ja hoidmine on võimalik ainult siis, kui me saame nad vähemalt mingil määral tagasi põllumajandusse. Ja me oleme mingil määral seda ka suutnud, aga ebapiisavalt. See, et nad on ja jäävad ka looduskaitse osaks tänapäeval on ka selge. Aga miks siis üldse laiemalt põllumajandus peaks looduskaitsega või keskkonnakaitsega seotud inimesi huvitama? Esiteks ongi see, mis on seotud nende pärandkoosluste ehk poollooduslike kooslustega, ehk siis see, et põllumajandusega on seotud väga olulised loodusväärtused. Ja sellest me täna siis põhiliselt räägimegi. Aga ei maksa unustada ka seda, et põllumajandusega on seotud ka mitmed olulised keskkonnaprobleemid. Meie Läänemere halva seisundi peamine põhjustaja, kuigi on kindlasti mitte ainus, aga peamine on just nimelt valgalal olev põllumajandus, sellest pärit lämmastik ja osalt ka fosfor. Kuigi fosfori puhul on ka punktreostusallikatel jätkuvalt mõningane tähtsus, vaatamata sellele, et on väga tugevalt parandatud reoveekäitlust, aga siiski. Lämmastiku puhul on punktreostusallikate tähtsus loomulikult ka olemas, aga ta on väga väike ja põllumajandus on domineeriv. Sellest me täna pikemalt ei räägi, aga see on ikkagi üks põhjus, miks mina, kelle põhiline töökoht praegu on Eestimaa Looduse Fondis merekeskkonna eest vastutamine, jätkuvalt tegelen palju ka põllumajandusasjadega. Et kõik need muud põllumajanduse elurikkuse küsimused on mul justkui hobi, aga mul on õnneks hea tööandja, ta ei pahanda. Ma vaatan põllumajandust ikkagi tervikuna. Kuigi minu palk tegelikult tuleneb eelkõige sellest, et ma peaksin vastutama sellest, et põllumajandusest jõuaks Läänemerre vähem lämmastikku ja fosforit. Aga ikkagi need põllumajandusega seotud loodusväärtused, kui mulle meeldib ja ka minu tööandjale meeldib vaadata asju tervikuna, siis põllumajandus on tervik. Ja loomulikult ei maksa unustada seda lihtsalt tõsiasja, et toit ei teki poes. Seda tuleb tänapäeval ikka päris paljudele inimestele meelde tuletada. Mina laenasin selle mõtte, mis ju väga originaalne justkui ei ole, aga seda siiski tasub meelde tuletada. Aldo Leopoldilt juba, kes pani selle kirja tublisti rohkem kui pool sajandit tagasi, kui ta metsanduse ja jahinduse professorina pidas väikest talu ja siis ta oma esseed alustab sellega, et talupidamisel on mõningaid eeliseid. Üks nendest on see, et sulle tuleb kogu aeg meelde, et soe ei teki radiaatoris ja toit ei teki poes. Et selline väike tarkus kulub kõigile ära. Ja üks asi, mida kui me räägime sellest, et ka poollooduslike koosluste karjatamine või nendelt heina varumine on põllumajandus, et seda tuleb põllumajanduspoliitika kujundajatele ikka ja alati meelde tuletada, on see, et tegelikult põllumajanduse ökoloogiline jätkusuutlikkus ja toidujulgeolek, millest armastatakse rääkida, ei ole tegelikult omavahel vastuolus. Sest ökoloogiliselt on jätkusuutlik selline põllumajandus, mis toetab, mitte ei hävita elurikkust. See on siis sama poollooduslike koosluste puhul kõige ilmsem, aga seda võib ka mujal teatud määral esineda, mis kasutab võimalikult suletud aineringeid ja seega ei panusta veekogude eutrofeerumisse ega kliimamuutusesse, mis hoiab ka mullasüsinikku jälle, kui kliimamuutusest rääkida, ja mis ei mürgita selgrootuid arutult ära ja selle kaudu siis ka kogu muud biosfääri. See on siis see, mis on ökoloogiliselt säästlik. Kui vaadata, mis on tegelik toidujulgeolek, siis tegelik toidujulgeolek on see, et me mitte lihtsalt ei tooda võimalikult kodu lähedal oma toitu,
vaid ka kõik need sisendid pärinevad võimalikult kodu lähedal. Sest meile kõigile tuletatakse meelde õigusega, et kriisi korral ei pruugi globaalne turg enam väga hästi toimida. Ja kui me oleme nii-öelda elulisest toidu osas sõltuvad impordist, siis vähegi tõsisema rahvusvahelise kriisi korral me võime jääda nälga. Aga ei maksa unustada, et kui me toodame küll kodus, aga import väetise, import kütuse, isegi import sööda toel, siis me nii-öelda kriisi korral oleme nii-öelda päeva võrra oma nälga jäämise edasi lükanud. Aga nii-öelda tõsine toimetulek selle ükskõik vähegi tõsisema tänase globaalse majanduse häiringu puhul. Ma ei räägi üldse selle täielikust kokkukukkumisest, vaid lihtsalt vähegi tõsisemast häiringust. Mingisugune vähegi tõsisem regionaalne konflikt, mis ei pruugi üldse olla meie maailma jaos. Võib tähendada seda, et meie põllumajanduse elulised sisendid, kütus, väetis ja sööt jäävad meil tulemata ja me jääme ikkagi nälga. Ehk siis tõelisest toidujulgeolekust saab rääkida siis, kui mitte ainult põllumajandustoodang, vaid ka põllumajanduse sisendid pärinevad võimalikult kodu lähedal. Ja see tegelikult ju tähendabki seda, et me toodame võimalikult suletud aineringetega võimalikult jätkusuutlikult. Ja jällegi need samad poollooduslikud kooslused ei sõltu sisenditest ja sellega on need tunduvalt jätkusuutlikumad karjamaad võrreldes näiteks kultuurkarjamaadega, kuigi nende tootlikkus on väiksem. Ja jätkusuutlikumad on nad siis mitte ainult ökoloogiliselt, vaid ka sellest samast julgeoleku kontekstist. Ja toidujulgeolek kindlasti ei tähenda toidu tootmise maksimeerimist igal antud hetkel. Kui me toodame toidu oluliselt üle oma tarbimise, siis sellel pole julgeolekuga mitte mingit pistmist. See võib olla majanduslikult kasulik, kui globaalselt selleks on turgu toitu eksportida, aga toidu julgeolekuga pole sellel mitte mingit seost. Ja vastupidi, samamoodi paneb põllumajandustootjad samamoodi sõltuvusse globaalsetest turgudest. Ehk siis, kuigi ekspordisõltuvus ei ole nii eluliselt ohtliku impordisõltuvus, aga majanduslikult on see siiski põllumajandustootjatele aeg-ajalt tõsiseks probleemiks. Ja siis, kui ajad on head, siis põllumajandustootjate esindusorganisatsioonid tahavad öelda, et laske meil toota, ärge sekkuge, kui ajad lähevad halvaks, siis on korraga vaja alati ühiskonnal sekkuda ja aidata. Ehk siis mõtleme siis kas ühtemoodi või teistmoodi. Kas see on puhas majandus ja sellisel juhul on see tõesti tootja risk või see on strateegiline valdkond ja siis peab seda vaatlema strateegiliselt tervikuna, mitte ainult halbadel aegadel. See siis tähendab, et toidujulgeolek ja selline keskkondlik lähenemine tegelikult on kooskõlas. Et kui mõnikord põllumajanduspoliitika kujundajad üritavad rääkida, näidata need vastuolulisena ja proovivad rääkida, et meil tuleb siis leida kompromiss nende kahe asja vahel, siis see on tegelikult jama. Et nad on laias laastus väga tugevalt kooskõlas ja tuleb otsida eelkõige sünergiat, mitte kompromissi. Kuigi jah, mõnikord mõnes üksik küsimuses võib siin olla vastu. Nüüd siis juba tänase päeva teema juurde järjest sisse suumides, et meie põllumajandusega Eestis ja Euroopas ka laiemalt, aga Eesti on tegelikult suhteliselt vähem halvas olukorras, kui nagu rääkida, sest et väga heast olukorrast, et kõik on suhteline. Et meie põllumajandusega on seotud märkimisväärne elurikkus. Ja selle selliseks oluliseks väljenduseks on see, mida kahtlustan, et minu eestvõttel kunagi siis inglise keeles tõlgiti otse eesti keelde selle kohta väljend kõrge loodusväärtusega põllumajandus. Ja nii on ta ka ametlikesse dokumentidesse läinud. Kunagi, kui ma kirjutasin ajakirjale Akadeemia ühe artikli, ja siis seal toimetaja ikkagi toimetas selle väga resoluutselt suure loodusväärtusega põllumajanduseks, sest eesti keeles ei ole tegelikult õige rääkida kõrgest väärtusest, kuigi me tänapäeval kõik räägime nii, et see on selline inglise toortõlge.
et eesti keeles on õigem rääkida suurest väärtusest. Siiski, kuivõrd meil on välja kujunenud juba see väljend kõrge loodusväärtusega põllumajandus, siis ma ise ikkagi kasutan pigem seda. Aga jah, näiteks selles akadeemia artiklis on mul suure loodusväärtusega põllumajandus. Eks kuida kellele meeldib, aga peaasi, et me saame aru, et me mõtleme ühte seda sama asja. Teine asi, millest täna pikemalt ei jõua rääkida või ei ole tänase päeva teema sedavõrd, on põllumajanduse geneetilised ressursid. Seda tasub lihtsalt ikkagi meeles pidada, et meie põlised tõud ja sordid on ka oluline rikkus, mis on seotud põllumajandusega. Ja see loomulikult kõik vajab kaitset. Nüüd kõrge loodusväärtusega põllumajandusmaad jagatakse traditsiooniliselt kolme tüüpi, kuigi need tüübid on mõnevõrra tinglikud, võib ka rääkida lihtsalt sellest, et on sellist kolm olulist komponenti, mis võivad siis tüüpidest rääkides siis lihtsalt milline komponent määrab ära selle väärtuse. Ja kõige olulisem komponent ongi need samad pärandkooslused ehk poollooduslikud kooslused, mis on tänase päeva teema. Aga ei maksa unustada ka seda, et põllumajandusmaastik laiemalt, kui ta on piisavalt mosaiikne ja mitmekesine, on ka tegelikult loodusväärtus. Ja mida rohkem me intensiivse majandusega oleme maastikku ära rikkunud, seda suhteliselt olulisemaks selline loodusväärtus läheb. Ehk siis, kui põldude keskel on üksikuid puid või põldude veeres, kui Eestile vähem traditsiooniline, mõnedele Lääne-Euroopa maadele väga traditsioonilised hekid on säilinud põllumajandusmaastikus, kui puude read ja leed on säilinud, isegi kui lahtised kraavid on säilinud ega ei ole kogu kraavitust torusse aetud. See kõik suurendab põllumajandusmaa elurikkust. Kus jookseb piir, millal maastik on piisavalt mosaiikne, see ongi tinglik, aga me kõik teame, et mõnel pool selline, meil näiteks kiviaedade ja üksikute puude ja lahtiste kraavide mosaiik on mitte ainult maastikule ilus vaadata, vaid oluline ka mitte ainult silmale ilus vaadata, vaid ka oluline elurikkuse seisukohalt. Ja kolmandaks siis see, et tänapäeval on mitmed liigid, sealhulgas ka ohustatud liigid, paiguti vähemalt mõnes oma elufaasis kohastunud suhteliselt edukalt ka intensiivse põllumajandusmaaga. Meil on selle näiteks siis see, et meie paljud põllud on väga olulised läbirändavatele hanelistele, sealhulgas tõsi, jah, meie hanelistest siis ainus, kes on tänapäeval tõsiselt ohustatud, kes meilt läbi rändab väike laukhani, väga palju põldudel just ei peatu, aga mingil määral võib ka tema seda teha. Ja lagle, valgepask lagle tänapäeval enam ohustatud ei ole, aga ma veel mäletan aega, mis ta oli. Nii et see, mis on tänapäeval põllumehele nuhtlus, see on siiski looduskaitse edulugu, mitte niisama lihtsalt juhus. Ta oli väljasuremuse ääre peal mitte väga ammu. Ja põhimõtteliselt üldse hanelised kui väga oluline ökosüsteemi komponent, see, et nad peatuvad põldudel, see on kahtlemata nii-öelda üks nende põldude ökoloogilistest tunnustest. Mil määral ja kui palju siis peaks põllumees seda taluma või mitte taluma, see on eraldi ja pikk lugu, millest me täna rääkida ei jõua, aga seda tasub ka arutada. Nüüd kõrge loodusväärtusega põllumajandusmaad Euroopa Liidu ühise põllumajanduspoliitika sellises üldises retoorikas justkui on väärtustatud. Tõsi, viimasel ajal on natukene muud sellised tunnussõnad hakanud seda pisut välja tõrjuma, aga üldiselt justkui on väärtustatud. Ja kui aga vaadata seda tegelikkust, siis otsetoetuste reegleid on järjepidevalt sõnastatud niimoodi, et need tegelikult diskrimineerivad kõrge loodusväärtusega põllumajandusmaad ja siin käib selline naljakas pingpong, kus liikmesriigid süüdistavad Euroopa Komisjoni lollides reeglites ja Euroopa Komisjon süüdistab liikmesriike selles, et nad tegelikult rakendavad pahasti, et muidu oleks kõik hästi. Tegelikult siin on selline padasõlmav katelt situatsioon.
et sellised lollid reeglid ikkagi tulenevad algselt nii-öelda Brüsselist, nagu meil armastatakse öelda, ehk siis antud juhul tõepoolest Euroopa Komisjoni sel perioodil siis niinimetatud delegeeritud aktist, varem oli see rakendusakt, aga ühesõnaga see on puhtakujuline Euroopa Komisjoni, siin ei ole liikmesriikidel olnud isegi võimalust vaielda, kui neil oleks olnud mõistust seda tahta. Paraku ei ole ka nii-öelda ametlikku võimalust ei olnud, aga mitteametlikku oleks olnud, aga liikmesriigid pole seda väga soovinud. Ja ka seda teatud paindlikkust, mis on küll kohmakas, aga mis siiski Euroopa Komisjoni delegeeritud aktis on, seda ka pole liikmesriigid tahtnud kasutada, sest et lihtsam on talumest peetida, kui teha endale elu väga keeruliseks. Nii et tegelikult kõrge loodusväärtusega põllumajandusmaa on diskrimineeritud ühises põllumajanduspoliitikas ja selle muutuse nimel olen mina palju toimetanud, juba 3. reform on käimas, aga mitte väga edukalt, aga asi on liiga tähtis, et järgi jätta. Nüüd kõrge loodusväärtusega põllumajandusmaa puhul on siis oluline, et see ei teki ise. Et selle on kujundanud pikaajaline põllumajanduslik tegevus ja eelkõige just loomakasvatus, eriti põhjapoolses Euroopas. Lõunapoolses Euroopas on üsna olulised ka näiteks vanad oliivipuuistandused, mida on siin-seal veel säilinud, mida ei ole intensiivistatud. Kesk-Euroopas ka vanad põlised suured õunaaiad ja muud sellised elemendid, mida vanade puuviljaaedade puhul tasub ka meil natukene rohkem ringi vaadata, aga kindlasti eelkõige on meil see olnud loomakasvatusega seotud. Ja siin siis tasubki meeles pidada seda, et arvestades seda, kui palju on meil jätkuvalt praegu kasutusest väljas sellist põllumajandusmaad, et sellel on tegelikult ka majanduslik potentsiaal ja toidujulgeoleku seisukohalt on nad jällegi olulised. Nüüd pärandkooslused, tänase päeva teema ehk poollooduslikud kooslused ongi kõrge loodusväärtusega põllumajanduse kõige olulisem komponent. Ja pärandkooslus siis on selline natuke luulelisem väljend, mis rõhutab seda, et tegemist on esivanemate pärandiga, väga pikaajalise inimese ja looduse koosmõju, koostöö tulemusega. Poollooduslikud kooslused on selline nii bürokraatias kui ka teaduses rohkem kasutatav termin ja rõhutab siis seda, et nad on inimese ja looduse koosmõjul kujunenud ja siin siis selline filosoofiline vahemärkus, et vähemalt selle termini mõttes siis inimest looduse osaks ei loeta ilmselt, sest et kui inimene on looduse osa, siis põhimõtteliselt on ka poollooduslikud kooslused looduslikud, aga siis on ka täiesti inimtekkelised kooslused looduslikud, nii et kuigi filosoofiliselt ma olen sügavalt veendunud, et inimene on looduse osa, siis praktikas ma täiesti ka igapäevases looduskaitse või keskkonnatöös siiski eristan inimest ülejäänud loodusest ja poollooduslik on siis tõepoolest siis see, kus inimese osa on olnud suhteliselt spetsiifiline. Inimene ei ole neid niitusid kündnud ega külvanud, kuigi tihtipeale kunagi ammu neid on tegelikult küntud, nad tihtipeale on mingid vanad ale- või söödimaad, aga vähemalt on esiteks seda on tehtud piisavalt ammu ja teiseks, kui nad on sööti jäänud, siis ei ole sinna heinaseemed sisse külvatud vähemalt reeglina.
vaid nii-öelda sööt on siis karjatamise tingimustes ise kujunenud selliseks liigirikkaks. Noh, põhimõtteliselt, kui väga kaua aega möödub ka heinaseemne sissekülvamisest ja piisavalt järjepidevalt seal karjatada ja mitte väetada, siis eks see suksessioon tasapisi sinna poolloodusliku poole läheb ka kultuurrohumaal, aga igal juhul ta läheb kindlasti aeglasemalt kui muudel juhtudel. Nii et poollooduslik kooslus on ikkagi määratletud selle poolt, et ta on kas karja- või heinamaa, mida siis ei ole otseselt rajatud, mida on rohkem või vähem küll metsast ja võsast puhastatud, mõnikord ka väga vähe, sest jällegi mõnikord mõnevõrra ekslikult samastatakse poollooduslikku kooslust ja sekundaarset kooslust. Tõepoolest, meie sisemaa poollooduslikud kooslused enamasti on nii-öelda sekundaarsed, ehk siis nad on rohkem või vähem metsast välja raadatud. Tihtipeale reeglina pigem üsna järk-järgult, aga nad on ikkagi välja raadatud. Samas rannikualadel, eriti Lääne-Eestis, aga vähemal määral ka siin Põhja-Eestis, maatõusu tingimustes, maatõus on tegelikult siin isegi kiirem kui meil Lääne-Eestis, aga kuivõrd reljeef on natukene järsem, siis selle maatõusu mõju pindalaliselt on siin väiksem. Vertikaalselt on küll maatõus siin natuke kiirem, aga meil on ta horisontaalselt suurema mõjuga. Maatõusu tingimustes, kus randa asuti karjatama juba tuhandeid aastaid tagasi, ei märkimisväärne osa meie rannikust ei jõudnudki metsaks kujuneda, teda ei tulnudki metsast välja raadada, aga teda ei tulnud ka roostikust puhastada, sest sellise maatõusu tingimustes ja omaaegses üsna oligotroofses vähetoitelises meres roostik ei hakanud kuigi kiiresti vohama ja elajad jõudsid selle kõik ära süüa. Ja nii, et meie rannaniidud ja osalt ka luhad võivad olla tegelikult primaarsed selles mõttes, et pärast jääaega nad ei ole metsaks jõudnud kujuneda. Nad nii-öelda jäid lagedaks tänu algusest peale toimunud karjatamisele. Primaarsed küll, aga poollooduslikud ikkagi, ilma karjatamise või niitmiseta oleks seal hoopis midagi muud. Ja nüüd selle mitme tuhande aastase ajalooga on nad kujunenud oluliseks elupaigaks paljudele liikidele. Nii et kui karjatamise või niitmise lakkamisel nad kasvavad kinni, see ei ole mitte looduse vabanemine inimesest, vaid see on väärtuslike elupaikade kadumine. Seda on siis ära tuntud ka Euroopa Liidu looduskaitses, Euroopa Liidu looduskaitse keskses dokumendis, mida meil tavaliselt poolametliku lühendnimena kasutatakse loodusdirektiivi, mõnikord jätkuvalt veel ka sellist toortõlkelist elupaiga direktiiv, mis on vähem õnnestunud, kuigi inglise keeles see poolametlik on Habitats Directive, aga tegelikult see eestikeelne loodusdirektiiv vastab selle sisule paremini. Aga no see selleks. Selle esimene lisa loetleb siis sellised olulised elupaigatüübid, mida tuleb Euroopa Liidus kaitsta ja hoida Natura alade moodustamise ja kaitse korraldamise teel. Ja seal on päris palju poollooduslikke elupaiku. Siin ei ole loetletud sugugi mitte kõik, mis loodusdirektiivi esimeses lisas on, vaid üksnes need, mis ka meil esinevad. Aruniidud tegelikult nii-öelda meil esinevaid on kahe erineva koodi all seal loodusdirektiivi esimeses lisas, sõltuvalt sellest, kas nad on happelised või aluselised. Aga noh, selline detailsus ei ole siin meil täna oluline. Aga oluline on see, et päris suur komplekt poollooduslikke kooslusi, mis meil esineb, on ka Euroopa Liidu tasemel tunnistatud oluliseks loodusväärtuseks. Selle kohta konkreetselt tehnilisi küsimusi praegu ei ole.
ei ole, võime edasi minna. Et nüüd üks selline lihtne küsimus, mis on paljudel inimestel tekkinud ja tekib aeg-ajalt üha uuesti. Et kuidas saavad ikkagi poollooduslikud kooslused olla oluliseks elupaigaks ja isegi võtmetähtsusega elupaigaks mõnedele liikidele. Et isegi kui me räägime siin tuhandetest aastatest, liigid on kõik siiski vanemad. Kuigi mõned alamliigid või vormid on kujunenud küll selgelt juba selle aja sees, mis need kooslused on olnud poollooduslikud. Aga siiski enamus sellest elurikkusest, mis tänapäeval satub välja suremisohtu, kui me laseme need kooslused kinni kasvada, on siiski märksa vanemad. Kuidas see sai tekkida? No niimoodi saigi, et kui te ekraanil oleval hobusel nii-öelda mõttest päitsmed peast ära võtate ja noh, lauk ka metshobusele esines väga harva, kuigi kindlasti mõnedel üksikutel võis esineda. Hobust ja veist ei teinud savist esimesed karjakasvatajad. Hobune ja veis on meie fauna loomulik osa, nagu ka piison. Jääjärgsel ajal küll need 3 liiki korraga on meil olnud suhteliselt lühikeste etappidena, noh niivõrd kuivõrd tõenäoliselt natuke rohkem, kui me arvame, sest küllap see arheoloogiline ja paleontoloogiline andmestik on ka natukene hõredavõitu, aga selgelt noh, me ei saa näiteks Eesti ala puhul rääkida, et järjepidevalt oleks nad jää taandumisest kuni varajase keskajani kõik meil olemas olnud. Aga jupikaupa olid ja ulukhobune ilmselt meil mõnevõrra vähemalt nii-öelda arheoloogia paistab nii ütlevat, kuigi jällegi võib-olla teda lihtsalt söödi vähem. Ja piison kestis selgelt varajasse keskaega, enne kui ta meilt ära kadus, aga piison üksi ei ole võimeline neid piisavalt sellist mosaiiki tekitama. Veis ja hobune on sellised väga olulised mittespetsiifilised rohusööjad. Sellise laia spektriga vähese valivusega rohusööjad. Piison on, Euroopa piison on mõnevõrra oksatoidulisem. Ja veis ilmselt küll meil ikkagi ehk tarvas asendus meil ürgveis koduveisega sujuvalt. Nii-öelda oli mõnda aega mõlemat olemas. Hobusega vist jõudis ulukhobune enne ära kaduda, kui koduhobune tuli, aga noh, meil ei ole mõtet siin ainult Eesti tasemel seda vaadata, terve Euroopa kontekstis selgelt nii-öelda põhjapoolse Kesk-Euroopa kontekstis koduhobune samamoodi tasapisi asendas ulukhobuse ja tuhandeid aastaid on veist ja hobust karjatatud ikkagi meil väga ekstensiivselt. Meil oli väga suur osa maastikust ikkagi rohkem või vähem karjatatud. Ja see tähendab seda, et kui me oleme nii-öelda selles olukorras, et võib juhtuda, et meil ei ole enam maastikus ühtegi veist ega hobust, nad elavad ainult tallides või aastaringselt suletud lautades, siis see ülejäänud loodus, see ei ole mitte tagasi tulnud loodus, see on vaesunud loodus. 2 meie loodusele omast liiki on sellega siit kadunud. Nii et kui me nii-öelda kaitseme ja hoiame karjatamise teel pärandkooslusi, siis me mõnes mõttes mitte ainult et jätkame mitme tuhande aasta vanust esivanemate põllumajandusliku karjakasvatusliku traditsiooni, vaid teatud määral ka midagi veel vanemat. Nüüd jah, lammas küll on meil väga vana võõrliik, et tema kodustati selgelt lõuna pool. Mufloni levila jääjärgsel ajal ei ole Põhja-Euroopasse ulatunud, kas varasematel jäävaheaegadel on või mitte, seda täpselt ei tea. Aga jällegi, kui meil on puudu piison ja veel võib-olla mõned tegelased, siis lammas, kuigi ta on natuke valivam sööja, tegelikult nende tuhandete aastatega, mis ta meil on olnud, on kujunenud ikkagi oluliseks
mõjutajaks positiivses mõttes nende pärandkoosluste hoidmisel. Nüüd, et mis siis neid pärandkooslusi tänapäeval meil ohustab? Et esimene asi, mis jätkuvalt teatud määral ohustab ja mis on ajalooliselt, ütleme, kui vaadata mingit viimast 1,5 sajandit olnud selline olulisem negatiivne mõjur on põllumajanduse intensiivistamine. Alates juba kas või sellest, kui poollooduslikke kooslusi väetada, juba see suurendab küll nende produktiivsust, aga survestab nende liigirikkust. Kui me neid kuivendame, täpselt samamoodi see võib-olla parandab meie majandamise võimalusi, aga survestab nende spetsiifilist eluikkust. Ja loomulikult, kui me nad juba üles künname või midagi sellist teeme, siis me oleme selle koosluse hävitanud ja eks siis sõltuvalt asjaoludest, kui suures ulatuses see ümberkünd on toimunud, siis on ta rohkem või vähem pöördumatu. Mida väiksemal alal ja mida rohkem on ümberringi säilinud liigirikkaid kooslusi ja kui siis pärast seda ümberkündi sööti jäänuna neid uuesti hakata karjatama, seda kiiremini ta taastub. Aga kui see on juba maastiku tasemel toimunud, siis see on suuresti pöördumatu. Nüüd tänapäeval on hoopis olulisemaks surveteguriks nii meil kui tegelikult mujal Euroopas säilinud pärandkoosluste kasutusest väljalangemine. Juhul, kui neid enam ei karjatata ega ei niideta, kasvavad nad kinni. Sõltuvalt koosluse tüübist võivad nad kasvada kinni väga erinevate taimedega. Märjemad tihti roostuvad meil, võivad ka pajuvõssa kasvada, võivad lepavõssa kasvada, kuivemad kadastuvad, kasvavad männiga kinni. Ja näiteks seesama rüdi, kes siin niimoodi rannas on, tema vajab just nimelt sellist madalaks söödud randa veepiirini välja. Kui lehmad sealt ära kaovad, siis kasvab selline rand roogu ja rüdil seal ruumi ei ole. Aga loomulikult kõiki looduskooslusi ja poollooduslikke kooslusi ohustavad tänapäeval ka muud tegurid, põllumajanduse välised tegurid, igasugune taristu rajamine ja ka saastamine ja kliimamuutused. Nüüd ikkagi kõige olulisemad tegurid on jätkuvalt need 2 esimest põllumajanduslikku, mis on lokaalselt justkui vastandid. Aga kui me võtame suurema pildi, siis need vastandid on väga tihedalt seotud. Ehk kui piltlikult, et kui keegi, kellel on laudas 1000 lehma, teeb suure investeeringu ja selle järel on tal laudas 2000 lehma, siis kusagil peab lõpetama 10 sajapealise lehmapidajat, sest seda piima lihtsalt ei ole kuskile panna. Ja nii see on ka läinud. Meil sisuliselt piimakarja kasvatamine, mis on nii-öelda aastatuhandeid sellise väga ekstensiivse ja ebaproduktiivsena tänapäeva mõttes vaadates hoidnud neid maastikke ja kooslusi avatuna või poolavatuna. See on nendest välja taandunud. Piimakarjad on meil juba põhiliselt aastaringselt nii-öelda vabapidamislautades, aga vabapidamine nii-öelda on uksest ukse, väljas nad ei käi. Müts maha nende viimaste piimakarjapidajate ees, kes siiski hoiavad piimakarja nii, et see käib õues. Aga me kõik teame, et kui me ostame poest liitri piima, siis selles liitris on selliste piimatootjate osa võib-olla kümnendik. See nii-öelda sellise vanasti 100-grammise klaasi jagu ülejäänu tuleb nendest lautadest, kus lehmad väljas ei käi.
Ja seetõttu oligi meil vältimatu, looduskaitseliselt vältimatu väga tõsiselt panustada lihaveise kasvatusse, mis ju justkui meil traditsiooniline ei ole. Aga see oli meil ainus viis, kuidas need pärandkooslused päästa. Nüüd, kunagi me alustasime Matsalus 90ndate keskpaiku sellist tänu sellele, et meil ka vedas konsultandiga. Eks kõik, kes on piisavalt vanad, et mäletada 90ndate aastad, mäletavad seda konsultantide tulva, mis siis meid külastas. Ja mäletad ka seda, et enamusest nendest nagu suurt tolku polnud. Mõnest üksikust natuke oli. Aga mõnest väga üksikust oli kohe palju tolku ja meil üks selline sattus. Ja ta oskas nii seda ära tunda, et me oleme palju asju õigesti teinud, aga oskas ka soovitada, kuidas muutuvates oludes, mida tuleb teha ja sealt siis tuli meil tollal Eestis selline väga kummalisena tundunud idee, mis oli suuresti kopeeritud tol ajal Rootsis toiminud süsteemist, sest ka Rootsi tol ajal veel ei olnud Euroopa Liidus. Looduskaitse rahaga maksta karjatamisele peale nii-öelda loomapäeva põhiselt. Loomühik ja päev oli, ma ei mäleta, kas meil oli tollal 1 kroon või. Ja see õnnestus ka nii-öelda välja raputada Eesti Vabariigi riigieelarvest, kui meil käisid külas Lääne-Eestist valitud Riigikogu saadikud. See oli veel aeg, kui Riigikogus mingil määral päriselt menetleti eelarvet, mitte ainult selles osas, mida nimetatakse tänapäeval katuserahaseks. Et kuigi ka siis muidugi see Riigikogu muutis võrreldes valitsuse eelnõuga suhteliselt marginaalselt eelarvet, aga siiski natuke tõsisem oli sel ajal 90-ndatel veel see Riigikogus tehtav töö. Ja tõepoolest meil õnnestus tekitada siis selline eelarverida koostöös Lääne-Eestist valitud rahvaasemikega. Eelkõige ma vist kõige olulisemat rolli mängis Kaalu-Mati vend, mis selle Mati noorema venna nimi oligi? Mõned. Vambo Kaal. Vambo Kaal oli see, kes selle asja vist lõpuks, ma mäleta, kas 3. lugemisel sai lõpuks sinna sisse. Et õnnestus tekitada selline eelarverida Keskkonnaministeeriumis, millega siis maksti niitmise eest hektari põhiselt, puisniitudele rohkem, teistele niitudele vähem. Ja karjatamise eest siis loomapäeva põhiselt. Ja Rootsi läks Euroopa Liitu varsti pärast seda ja siis me saime teada, et Euroopa Liidus käivad need asjad natuke teisiti. Et paraku, et ka nendel nii-öelda hea pool oli see, et isegi nendele selliste toetuste rahastamine Euroopa Liidu ühise põllumajanduse keskkonnameetme alt suurendas kättesaadavat raha, kuigi Rootsis ka varem oli see raha piisavalt suur. Aga ta suurendas bürokraatiat ja tekitas selle reegli, mis siiamaani on põllumajanduse keskkonnameetmega, et kõik maksed peavad olema hektaripõhised, sest väga kardeti, et keskkonnameedet kasutatakse varjatult tootmise toetamises. Ja selle tõttu nii-öelda loomapõhised ei tohtinud nad olla. Mäletan, et rootslased juba siis ütlesid, et see on suhteliselt jama võrreldes sellega, mis neil varem oli, aga saame hakkama. Ja nii ka Eesti juba Euroopa Liidu liitumisega ettevalmistusi tehes muutis ka karjamaade puhul makse hektaripõhiseks. Ja kui me siis lõpuks Euroopa Liitu astusime, päris esimese 2 aasta jooksul maksti ka veel seda siseriiklikest vahenditest Keskkonnaministeeriumi alt ja siis hakati maksma siis põllumajanduse keskkonnameetme alt. Ja sellega on olnud pidevalt erinevaid bürokraatlikke probleeme. Üks küsimus on muidugi see, et kas eelarve on piisav. Eelarve on pingeline
Aga praegu tundub, et hetkel isegi see ei ole olnud põhiküsimus, kuigi see muidugi on küsimus. Arvestades seda vajadust, kui palju meil on tegelikult vaja taastada poollooduslikke kooslusi. Aga meetme disainis endas on olnud väga suuri probleeme, mis tulenevad ka sellest, et eriti esimesel perioodil ei olnud samale pinnale üldse võimalik taotleda otsetoetusi, ehk siis põllumajanduse keskkonnatoetus pidi täitma korraga 2 ülesannet, mida nagu ühte toetusse kokku panna on suhteliselt keeruline. Ühest küljest seda, et üldse tasuks nendel aladel karjatada või niita ja teiseks, et kompenseerida seal kehtivate erinõuete nagu erinõuetest tulenevat lisakulu või saamata jäänud tulu. Ja see probleem on siiamaani mingil määral, kuigi sel perioodil on meil siis nii, et lagedad poollooduslikud kooslused on ka otsetoetuste suhtes toetusõiguslikud, aga paraku isegi see pole seda bürokraatiat piisavalt vähendanud, kuigi nagu mõte peaks olema see, et nii kaua, kuni me üldse põllumajanduses otsetoetusi maksame, mis on muidugi omaette küsimus, kas see on ratsionaalne süsteem, aga nii kaua, kuni seda on, peaks ka poollooduslikud kooslused kindlasti olema selle õiguslikud ja siis selle, et üldse tasub need loomad randa viia või luhta niita. Selle peaksid otsetoetused tagama ja siis need lisanõuded, selle jaoks peaks olema keskkonnameede. Päris nii see siiani ei toimi ja kuivõrd puudega aladel meil jätkuvalt otsetoetusi ei maksta, siis puisniitudele, puiskarjamaadele ja kadastikele on meil siis selle võrra suurem poolloodusliku koosluse toetus, aga jällegi, et seal on siis ainult see poolloodusliku koosluse toetus. Et tegelikult sellega on pidevalt probleeme. Et ühest küljest tõepoolest meil on vaja, et rannaniidud oleksid näiteks sellele samale rüdile piisavalt hästi karjatatud. Ja meil mitmed rannaniidud ei ole nii hästi karjatatud. Teistpidi kogu see sanktsioonide süsteem on selline, et kui see rannaniit nüüd ei ole piisavalt hästi karjatatud, siis võib käivituda mitte selline osaline toetuse vähenemine, vaid võib käivituda isegi toetuse tagasinõudmine, sest teatud hetkest alates võidakse seda tõlgendada mitte ebapiisava hooldusena, vaid nii-öelda pindala erinevusena. Kõik, kes on Priiast taotlenud toetusi, teavad, et pindala erinevus on üks väga kurja kuulutav sõnaühend maaelu arengu toetuse puhul, et seal võib käivituda mitme aasta tagant tagasinõue ja ühesõnaga tagajärjeks võib olla see, et loomapidaja lõpetab üldse selle tegevuse ja halvasti hooldatud karjamaa asemel saame me täiesti hooldamata karjamaa. Nii et tegelikult kõik need muud asjad, see sama ühtse pindala toetuse toetusõiguslikkus, nagu ma ütlesin, on probleemiks ja ka see, et kuidas Priia meil lihtsalt reaalselt suhtub poollooduslike koosluste hooldajatesse versus mõnedesse teistesse põllumajandustootjatesse on ka omaette tragikoomiline ja tõepoolest mitte lihtsalt koomiline, vaid just nimelt tragikoomiline, sest et jällegi, et see võib lõppeda mõnel puhul ka loomapidamise lõppemisega. Ehk siis selline bürokraatiaga seotud probleemid on tegelikult tõsised. Nüüd üheks selliseks asjaks, mis meil võiks olla paremini. Ma ei ütle, tähendab ka eelmisega, ärge jumala pärast arvake, et ma nüüd arvan, et kõik on halvasti. Tähendab, võrreldes väga mitme teise riigiga, isegi võrreldes Lätiga, on vähemalt
ei, keegi rääkis, et viimati lätlased jälle nagu mitmes muus asjas, et viimati on lätlased meist õppides teinud parema süsteemi, aga ma ei ole päris kindel. Aga 3-4 aastat tagasi, kui ma lätlastega rääkisin, oli nendel jamad palju suurem. Et tegelikult jällegi nagu laias pildis on meil ikkagi asjad suhteliselt hästi ja kui neid toetusi üldse ei oleks ikkagi olukord veel märksa halvem. Aga neid toetusi, kogu see süsteem, siin on väga suur arengu. Ja samamoodi teabega. Jällegi ei maksa nüüd arvata, et me üldse midagi ei tea poollooduslikest kooslustest või tegelikult tean päris palju. Aga see teave on ikkagi osaliselt killustunud ja see takistab sellist selle nii-öelda häid teadmispõhiseid otsuseid tegemist. Selline kõige esmasem teave poollooduslike koosluste olukorrast ju pidevalt koguneb Keskkonnaametil, kui ta kontrollib pisteliselt taotlejaid, kas nii-öelda on toetustele vastavalt hooldatud. Aga see teave sinna jääbki. Et see teave ei teisene nagu üldisesse arusaama selle kohta, kas me, kui hästi või halvasti meil poollooduslike kooslustega on. Poollooduslike kooslusena seiret ja seal olevate ohustatud liikide seiret korraldab Keskkonnaagentuur, enamasti küll tellides seda väljast, aga nii-öelda see on ka Keskkonnaministeeriumi all, aga teine asutus ja paraku asutuste vaheline info liikumine, mõnikord ka asutuste sisene, sest meil on päris suured asutused, isegi asutuste sisene info liikumine pole alati kõige parem, aga asutuste vaheline seda enam. Nüüd näen, et jälle ma unustasin selle parandamata, see teine telg on väga vananenud, aga põhimõtteliselt maaelu arengukava selle toetuste rühma, mille alla käib ka keskkonnatoetus. See oli eelmises perioodis, nimetati seda teiseks teljeks. Selle hindamisega, püsihindamisega tegeleb Põllumajandusuuringute Keskus. Kusjuures nende seire hindamine poollooduslike kooslusi ei kata, küll aga katab mõningaid teisi keskkonnatoetusi. Ja sealhulgas ka põllulinde ja kimalasi. Olulised põllumajandusmaastiku elurikkuse näitajad, mida tegelikult tuleks võrrelda ka nii-öelda üldse põllumajandusmaastikes ja poollooduslike kooslustel, aga sellist võrdlust meil ei ole. Ja siis selline harjutus, mis sai peaaegu valmis ja siis nagu vajus kuhugi natukene ära, on siis kõrge loodusväärtusega põllumajanduse kaardistamise harjutus, mida ka Põllumajandusuuringute Keskuse eestvedamisel tehti. Et ikkagi need asjad kindlasti vajavad senisest paremat seostamist. Ja kas või kui rääkida, milliseid akadeemilisest laadi uuringuid võiks teha lisaks, mitte asemel, vaid lisaks tehtavatele. Võiks üks asi olla tõesti selle ametkondliku teabe siis läbi analüüs, sünteetiline analüüs, mis kõrvutaks ja võrdleks neid erinevaid andmeallikaid. Et praegu nii-öelda selles Kauri poolt tellitavas töös on nii-öelda akadeemiliste ringkondade osa kõige suurem, aga ka näiteks selles kõrge loodusväärtusega põllumajanduse kaardistamises olid ju näiteks Kalev, sina olid tugevalt sees. Et kuidagi selle teabe ühtse tervikuna vaatamine, käsitlemine annaks kindlasti päris palju nii-öelda poliitikaotsuste teadmispõhisemaks tegemiseks. Aga jah, et kaugseiret meil ka jälle kuigi palju tehakse, aga poollooduslike koosluste eesmärgil suhteliselt vähe. Kunagi tehti natuke rohkem ja tegelikult me ei tea, nii naljakas kui see ka ei ole,
korralikult, kui palju meil kariloomi üldse on poollooduslikel kooslustel. Nii et mul hakkab aeg otsa saama, ma sattusin lobisema, hommikune aeg, annate mulle andeks, et sellesse ajaloolisesse globaalsesse vaatesse me väga ei jõua süveneda. Aga lihtsalt selle mõte on see, et teatud määral need geneetilistest ressurssidest me täna küll eraldi ei räägi, aga teatud määral on põllumajanduse geneetiliste ressursside ja poollooduslike koosluste hoid seostatavad, et need Kihnu lambad siin on täiesti kasutatavad poollooduslike koosluste hooldajana näiteks ja Eesti hobune kindlasti. Maheviljelus lihtsalt on oluline jällegi, et see on nii-öelda täiesti teistel alustel defineeritud asi, et neid ei maksa nagu segi ajada, aga teistpidi need asjad võivad kattuda. Et maheviljelus ja kõrge loodusväärtusega põllumajandus on nii-öelda määratletud täiesti erinevatel alustel, aga loomulikult võib ka kõrge loodusväärtusega põllumajandustootja olla mahetootja ja teistel võrdsetel tingimustel tuleb see kindlasti kasuks. Nii, märgalad, see on lihtsalt selline oluline väike meeldetuletus, et paljud poollooduslikud kooslused on ühtlasi ka märgalad. Nii luhad, rannaniidud, sooniidud ja tegelikult märgalade kaitse ei pruugi sugugi tähendada seda, et me ei kasuta neid põllumajanduslikult. Ja vee ääres karjatamine, nagu me rääkisime, on näiteks selle samale rüdile, kes siin pildi peal on väga oluline. Et sellele ei jõua peatuda, aga lihtsalt veel kord selline väike sissevaade sellesse, et mõnikord mõned inimesed, muidu targad inimesed arvavad, et vee ääres karjatamine on kohutav vee reostamine. No ei ole, aga meil ei ole praegu aega siin nagu pikemalt tõestada. Aga õnneks on nüüdseks veeseadus meil muutunud mõnevõrra paindlikumaks ja tänapäeval nüüd on võimalik vee ääres karjatada, kuigi juhul, kui ei ole tegemist nii-öelda poolloodusliku koosluse karjatamisest tuleb eraldi Keskkonnaametit veel teavitada. Noh, kui on poollooduslik kooslus, siis on ka Keskkonnaametiga vaja asju ajada, aga see on toetuse saamise eesmärgil. Et väike meeldetuletus sellest, et Eesti keskkonnaühendustest valdav enamik mingil määral tegeleb põllumajanduse keskkonna küsimustega. Aga noh, võimekus on nagu on, ehk siis enamasti ei ole eraldi inimest, kes sellega pidevalt tegeleks. Nüüd, see on nüüd asi, millele natukene, kuigi aeg hakkab otsa saama, tuleb peatada. Et ühist põllumajanduspoliitikat reformitakse järjekordselt. Viimastel 3 korral on need põllumajanduspoliitika reformid käinud nii-öelda ühte sammu Euroopa Liidu, mitteametlikult öeldes pikaajalise eelarvega, kuigi kõik nii-öelda asjatundjad ütlevad, ärge nimetage seda eelarveks. Aga et selle ametlik nimi on siis mitmeaastane finantsraamistik. Aga sisuliselt, kui jälle finantsbürokraatia pisiasjadesse mitte tungida, on tegemist 7 aasta nii-öelda eelarveraamistikuga. Ja kui võetakse siis pikaajaline nii-öelda eelarve vastu, siis viimasel 3 korral on tuntavalt muudetud ka põllumajanduspoliitika põhialuseks olevaid õigusakte. Praegu käib see uuesti. Euroopa Komisjon üllitas oma eelnõud juba 1,5 aastat tagasi. Menetlus käib parlamendis ja nõukogus. See on juba siis teist korda, kui parlamendil on täieõiguslik voli olla kaasseadusandja ka põllumajanduses. Ja menetlus on läinud natukene eri suunas. Parlamendis sel korral on ka Keskkonnakomisjonil suurem sõnaõigus kui varem ja Keskkonnakomisjoni raport parlamendis tuli üsna hea. Ma ei ütleks, et 100% kõik seal hea on, aga üldiselt tuli hea. Põllumajanduskomisjoni oma, mis on ikkagi nagu põhimõtteliselt juhtivkomisjon, on mõnevõrra kehvem, aga seal on ka häid asju. Samas nõukogu menetlus on natukene
vähem lootustandev. Kuhu ta lõpuks tüürib, on raske öelda, aga noh, väga laias laastus, seda ütlevad kõik kogemused, lõpliku õigusakti sellised põhilised tunnusjooned on siiski Euroopa Komisjoni poolse eelnõuga ikkagi paika pandud. Ja selline üks olulisemaid asju, mis muutub, on see, et maaelu arengukava asemel, mis reguleerib ainult põllumajanduspoliitika nimelt teist sammast, mis on Eesti puhul pool põllumajanduse eelarvest, aga mõnes vanas liikmesriigis vaevu 10%, tuleb ühise põllumajanduspoliitika strateegiakava, mis reguleerib kogu eelarvet. Ja lisanduvad keskkonnameetmele niinimetatud ökokavad esimeses sambas, mille sisustamine saab olema selline oluline väljakutse. Ja nii, et kõik, kes mingilgi määral nagu tegelevad uue perioodi asjadega, soovitan nagu mõelda ja süveneda. Juhtkomisjon, siis uue strateegiakava juhtkomisjon on esimese koosoleku pidanud, aga nii-öelda asjad on veel loomulikult suhteliselt algusjärgus. No ja loomulikult lõppjärku nad ei saa isegi teoreetiliselt jõuda enne, kui need õigusaktid vastu võetakse, aga noh, jällegi see on iseenesest mõistlik, et alustati juba praegu seda ettevalmistust, mitte ei oodata päris vastuvõtmist. Nüüd Eestimaa Looduse Fondi poolt me oleme päris tõsiselt pingutanud, et reform tuleks mõistlik, nagu ikka. Kui oleks veel noor, siis oleks juba piisavalt frustreerunud, aga õnneks olen ma vana. Nii et pingutada tuleb ikka, kas või natukene lähevad asjad paremaks. Ja nüüd ma olen ikka vist juba üle aja, jah? Et ühesõnaga, mis ma tahtsin öelda, on see, et lõpus mul olid need, millest ma üle hüppasin, puudutavad seda, et teid aeg-ajalt, kes on loomakasvataja, te peate ilmselt ka sellega kokku puutuma, kui halb on üldse loomakasvatus ja kui palju see kurja teeb. Ja paraku on nii, et see on osaliselt tõde, aga see ei ole kogu tõde ja loomakasvatuse vahel on suur vahe. Muuhulgas me sellepärast töötame sellise asja kallal nagu lihagiid või lihateejuht, mis nagu eristab siis keskkonnale head liha keskkonnale halvast lihast. Ja see poollooduslikel kooslustel kasvatatud liha on keskkonnale hea liha. Ja ega vast siis jah, vabandan selle eest, et läksin üle aja, aga hommikune aeg, et